proud din eh. Pag gumraduate yung anak mo eh. Proud din. Pero kasi magka-college pa. Mas malaki pang gastos. Malayan to papasok eh. Kaya nga eh. Mechanical engineering. Eh, ko sa akin daw, stewardess daw yan eh. Ayan. Babae. Ah, sana. With honor yun eh. Anak ko din, sinusurprise ako with honors ng Pala.